चलिए शुरू करते हैं। म्यूजिक। रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। Thanks for watching. Please subscribe my channel. Please support me. Like, comment, share, review. ও তোর হোলসেলে কিছু কমে পাবলো, কিছু সস্তা দরে পাবো, কিছু কমে পাবলো, কিছু দেখাবো বলে আমি আসেছি।